מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה דף י"ג עמוד א'. לאמיר אנהייבן די לעצטע צען שורות דף י"ב עמוד ב'. אבער לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן געלערנט ביז אהער, ס'איז דא א חילוק אין די יארן לגבי געבן מעשרות, און לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. א מענטש האט א פעלד, ס'וואקסט אים תבואה. יעצט פאר ער קען עס עסן, דארף ער גיין צום כהן ער געבט אים תרומה. ער גייט צום לוי, ער געבט אים מעשר. יעצט א חוץ דעם איז דא נאך א זאך וואס ער דארף אראפ נעמען, דאס איז מעשר שני. אויפן ערשטן יאר, צווייטע יאר, פערדע און פיפטע יאר, מוז ער אראפ נעמען נאכאמאל א צענטל, דאס נעמט ער ארויף קיין ירושלים, און דארט גייט ער דאס עסן. האבן געלערנט אין די גמרא, אויפן דריטן יאר מיטן זעקסטן יאר איז דא א שפעציעלע דין, מען מאכט נישט קיין מעשר שני, נאר אנשטאטס דעם איז דא מעשר עני, איך גיי געבן א צענטל צו די עניים. און די שאלה איז יעצט, ווען איך האב מיך מיין פעלד, איך האב דא מיין תבואה וואס איז געוואקסן דערפון, וויאזוי קען איך מחליט זיין די תבואה באלאנגט צום צווייטן יאר, אדער ניין די תבואה באלאנגט צום דריטן יאר, מיט וואס בין איך דאס מחליט? און דאס גייען מיר רעדן היינט, און לאמיר זען די ברייתא. תנן התם, זאגט מיר די ברייתא אזוי, התילסן משתצמח, זאלסטו וויסן, פענעגריק הייסט עס, דאס זאלסטו וויסן, אז דו ווילסט וויסן צו וועלכע יאר באלאנגט עס, זאגט ער קוק ווען ס'איז געוואקסן, משתצמח. התבואה והזיתים, תבואת דגן אדער ענבים, מיט זיתים מיט אליווס, משיביאו שליש. קוק אין וועלכע יאר ס'האט געברענגט א שליש. ס'האט געברענגט א שליש אויפן צווייטן יאר פארשטייסטו אז דאס באלאנגט צום צווייטן יאר. ס'האט געברענגט א שליש אין דריטן יאר ווייסטו דאס באלאנגט צום דריטן יאר. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, מאי משתצמח? וואס מיינט דאס משתצמח? ס'איז געוואקסן? יא, פארשטייט זיך ס'איז געוואקסן, וואס הייסט געוואקסן? וואס מיינט אז דאס איז יעצט גרייט און יעצט גיי איך קוקן צו וועלכע יאר איך שטיי יעצט? זאגט די גמרא יא, משתצמח לזרעים, קוק ווען דו זעסט די קערנעלעך אינעווייניג, אז דו זעסט ס'האט שוין אנגעהויבן צו וואקסן די קערנדלעך, קוקסטו וועלכע יאר שטיי איך? שטיי איך אינעם צווייטן יאר ווייסטו אז ס'באלאנגט צו די צווייטע יאר דארפסטו געבן מעשר שני, שטייסט אין דריטן יאר גייסטו געבן מעשר עני. איז ווייטער געשטאנען די ברייתא התבואה והזיתים משיביאו שליש, פון ווען איך גיי זען אז ס'איז געוואקסן א שליש, דארט בין איך מחליט אז ס'איז געווען געוואקסן די שליש אינעם צווייטן יאר באלאנגט עס צום צווייטן יאר פאר דעם דארף איך געבן מעשר שני, אז ס'איז געוואקסן די שליש אין דריטן יאר פארשטיי איך אז דאס באלאנגט צו מעשר עני. איז פרעגט די גמרא יעצט מנא הני מילי, דאס וואס דו האסט מיר יעצט געזאגט דעם שליש, מנא הני מילי, פון ווי נעמסטו דאס? וואס איז די מקור דערפאר אז איך קוק אז ס'איז געווארן גרייט א שליש אינעם צווייטן יאר, אקעי דאס הייסט ס'באלאנגט צום צווייטן יאר. ס'האט געברענגט א שליש אין דריטן יאר, אקעי ס'באלאנגט צום דריטן יאר. וואס איז די מקור דערפאר? ווי נעמסטו די גאנצע זאך מיטן שליש? אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, אימתי בה משמיה דרבי יוסי הגלילי. אמר קרא, ס'איז א פסוק. די תורה זאגט אונז, מקץ שבע שנים במועד שנת השמיטה בחג הסוכות. די פסוק רעדט דא פון הקהל, און די פסוק זאגט אונז, ס'גייט אריבער שמיטה, ס'איז געווען זיבן יאר יעצט אריבערגעגאנגען, און יעצט מקץ שבע שנים במועד שנת השמיטה בחג הסוכות, זאלסטו צוזאמנעמען גאנץ כלל ישראל די מצוה פון הקהל. אבער לכאו' דארף מען דא אנקוקן דעם פסוק און פארשטיין וואס מיינען די ווערטער דא שנת השמיטה. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, שנת השמיטה מאי עבידתיה? ווי קומט דא אריין די ווערטער שמיטה? בחג הסוכות, שמינית היא, דא האלט מען דאך נאך זיבן יאר שמיטה, און נאכדעם קומט א סוכות, דאס הייסט מען האלט שוין יעצט אינעם אכטן יאר, וואס בעצם קיין שייכות צו שמיטה האט עס בכלל נישט, איז נאך אלץ זאגט מיר די תורה מקץ שבע שנים במועד שנת השמיטה, ווי קומט אריין דא די ווערטער שנת השמיטה? נאר וואס? אלא לומר לך, די פסוק וויל דיר זאגן, כל תבואה שהביאה שליש בשביעית לפני ראש השנה, אתה נוהג בה מנהג שביעית בשמינית. זאגט מיר די פסוק אזוי, זאלסטו וויסן, אפילו ס'איז שוין מקץ שבע שנים במועד, דו שטייסט שוין סוכות אויפן אכטן יאר, נאך אלץ זאלסטו וויסן, ס'איז דא עפעס א מושג, שמיטה קומט אויך נאך דא אריין. וויאזוי קען זיין אז נאך אלץ שנת השמיטה? זאג איך דיר אזוי, אז איך האב זאכן וואס זענען געוואקסן א שליש אינעם יאר פארדעם, זאלסטו וויסן באלאנגט דאס נאך אלץ צו שנת השמיטה. און פארדעם די פירות וואס דו האסט דא, הגם דו טראכסט, איך שטיי שוין די אכטע יאר, שמיטה איז שוין לאנג אריבער שוין געענדיגט, אויב אזוי די פירות וואס איך האב דא, אפילו עס איז געוואקסן א שליש אין די פריערדיגע יאר קען איך טון דערמיט וואס איך וויל. אויף דעם זאגט מיר די תורה ניין זאלסטו וויסן שנת השמיטה, די פירות האבן ווייטער א קדושה אויף זיך, פארוואס? ווייל הביאה שליש לפני ראש השנה, אינעם שמיטה יאר האבן די פירות שוין געהאט געוואקסן א שליש, אויב אזוי זאג איך די פירות באלאנגען צו די שמיטה יאר, איז אפילו יעצט וואס דו שטייסט אינעם אכטן יאר, ס'איז מקץ שבע שנים במועד, נאך אלץ זאלסטו וויסן שנת השמיטה, ס'איז נאך אלץ שנת השמיטה פאר די פירות. זע איך דאך פון דארטן אז דו האסט פירות. און זיי זענען געוואקסן א שליש אין די שמיטה יאר, באלאנגט עס צום פריערדיגן יאר. איז די זעלבע זאך דא לגבי מעשר אויכעט, אז איך האב מעשר, איך האב דא תבואה וואס איז געוואקסן, און אז ס'איז געוואקסן א שליש, באלאנגט עס צום פריערדיגן יאר. אויב די פריערדיגע יאר די צווייטע יאר, עסטו מוזן געבן פון דעם מעשר שני, אויב די פריערדיגע יאר די דריטע יאר, דעמאלטס עסטו מוזן געבן מעשר עני. איז מיין ראיה, פרעגסטו מיר, ווי ווייס איך די גאנצע מושג פון שליש? תירוץ איז איך זע עס פון שמיטה. אמר ליה רב זירא לרב אסי, פרעגט רב זירא א קשיא צו רב אסי, און ער זאגט אים אזוי, ודילמא לא עייל כלל, דו האסט מיר גענומען דעם פסוק, האסט געזאגט דער פסוק רעדט זיך פון תבואה וואס הביא שליש לפני ראש השנה, און אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ס'האט דין שמיטה אויף דעם. פרעג איך דיר ווער זאגט, ודילמא לא עייל כלל, אפשר רעדט דער פסוק פון א צווייטע זאך אינגאנצן, כ'האב תבואה וואס איז בכלל נישט נתבשל געווארן, ס'איז געווען אויפן פעלד, אבער ס'איז בכלל נישט געווארן רייף, בכלל נישט. וקאמר רחמנא אויף דעם וויל די תורה מיר זאגן אז וואס? תשמט ותיזל עד חג הסוכות, וויל די תורה דיר אויסלערנען זאגן זאלסטו וויסן רבי איד, אז דו האסט געהאט אויפן שמיטה יאר זאכן וואס זענען געווען אויף דיין פעלד, איך פארשטיי עס איז נישט נתבשל געווארן, עס איז בכלל נישט געווארן גרייט, אבער דאך עס האט אנגעהויבן צו וואקסן, אפשר וויל די תורה מיר זאגן זאלסטו וויסן, ביז נאך סוכות האט עס דיני שמיטה אויף דעם, טארסט נישט ארבעטן אויפן פעלד, חורש, קצירה, איז אלעס א פראבלעם. איז פרעג איך דיך, ווער זאגט מיר אז דער פסוק רעדט אז ס'איז געווארן הביא שליש לפני ראש השנה, אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן ס'איז דא דיני שמיטה אויף דעם? אפשר ניין, די תורה וויל דיר רעדט בכלל נישט פון שליש, שליש איז נישט דא אזא מושג. וואס יא וויל די תורה מיר זאגן? די תורה דערמאנט דאך למעשה שנת השמיטה, וואס מיינט די תורה צו זאגן מיט שנת השמיטה? וויל איך דיר זאגן, ווייסט וואס די תורה וויל מיר זאגן? אז יעדע זאך וואס ליגט אויפן פעלד, ס'האט אנגעהויבן צו וואקסן אביסל, זאלסטו וויסן איז דא אויף דעם דיני שמיטה ביז סוכות. און אויב אזוי צו ברענגען א ראיה און צו זאגן אז הביא שליש, דאס קאנעקט מיך צום פריערדיגן יאר, דאס קען איך נישט זאגן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, לא סלקא דעתך. דכתיב, איך האב נאך א פסוק. צו זאגן אז זאכן וואס זענען געווען אויפן פעלד איז דא א איסור אויף דעם, דאס קען נישט זיין. ווייל דער פסוק זאגט אונז וחג האסיף בצאת השנה. לכאו' דארף מען דא פארשטיין דעם פסוק. די תורה זאגט מיר וחג האסיף, מען רעדט דארט פון סוכות, שטייט די תורה וחג האסיף בצאת השנה. איז לאמיר דא פארשטיין מאי אסיף, די ווארט אסיף וואס מיינט עס? אילימא חג הבא בזמן אסיפה, וויל זאגן פשוט פשט, חג האסיף, די יום טוב סוכות ווערט אנגערופן חג האסיף, פארדעם זאגט מיר די תורה חג האסיף בצאת השנה. פרעג איך דיר קען דאס דען זיין? הא כתיב באספך, קוק די נעקסטע פאר ווערטער, זאגט מיר די פסוק קלאר, באספך את מעשרך מן השדה. דאס הייסט, די דעסקריפשאן ווי אזוי סוכות זעט אויס, וואס געשעט אויף סוכות, שטייט א שורה ווייטער, באספך את מעשרך מן השדה. איז ווען די תורה זאגט מיר די ווארט חג האסיף, וואס מיינט די תורה מיר צו זאגן מיטן ווארט אסיף? זאגט די גמרא, צו זאגן אז ס'מיינט די צייט, א דעסקריפשאן ווען איז סוכות, בזמן האסיפה דאס קען נישט זיין. אלא מאי אסיף, אלא מאי, וואס מיינט די אסיף וואס לכאו' איז דא איבעריג? מוז זיין אז ס'מיינט קציר. זאלסטו וויסן אסיף מיינט נישט איינזאמלן, נאר די אסיף איז די באשרייבן כאילו איך שנייד עס און איך ברענג עס אריין. און פאר דעם דארף איך לערנען די פסוק אנדערשט. איך לערן די פסוק וחג באספך את מעשרך מן השדה. די דעסקריפשאן פון דעם חג איז טאקע באספך את מעשרך מן השדה, אבער האסיף, די זאכן וואס דו שניידסט אויף סוכות, אויף דעם זאלסטו וויסן דאס האט א שפעציעלן דין, ס'איז בצאת השדה, בצאת השנה, דאס וואס דו שניידסט באלאנגט צו דעם פריערדיגע יאר, די יאר וואס איז יעצט ארויסגעגאנגען. דאס הייסט, די תורה וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן, אז דו קומסט סוכות און דו גייסט מיר שניידן תבואה יעצט אויף סוכות, זאלסטו וויסן, דאס האט א דין פון די פריערדיגע יאר. וקים להו לרבנן, אבער רבנן האבן משער געווען, זיי האבן געזאגט, זאלסטו וויסן, דכל תבואה שנקצרה בחג, יעדע תבואה וואס ווערט אפגעשניטן אין יום טוב סוכות, בידוע שהביאה שליש לפני ראש השנה. זאגט מיר די תורה, זאגן רבנן אז זאלסטו וויסן, אז דו קומסט שניידן תבואה אויף סוכות, זאלסטו וויסן די תבואה איז שוין געווען גרייט א שליש ביז ראש השנה די פריערדיגן יאר. וקא קרי לה רבנן וקא קרי לה בצאת השנה, און ס'ווערט אנגערופן די תורה זאגט דווקא אזא זאך, דווקא דעם שניידן אויף סוכות, ווי די רבנן זאגן שניידן אויף סוכות מיינט אז ס'האט שוין געברענגט א שליש ביז ראש השנה, דאס רוף איך בצאת השנה, דאס ווערט אנגערופן בצאת השנה, אבער סתם זאכן וואס ליגן אויפן פעלד האט אנגעהויבן צו וואקסן אביסל, דאס הייסט נישט בצאת השנה, דאס האט נישט קיין שייכות מיטן פריערדיגן יאר. און אויב אזוי לכאורה דארף מען יעצט אנקוקן א אנדערע פסוק, אז איך ווייס יעצט קלאר. אז א זאך וואס איז פשוט געליגן אויפן פעלד, דאס אליינס האט נישט דעם דין פונעם פריערדיגן יאר, נאר וואס א זאך וואס איז הביא שליש, איז אויב אזוי אונזער פסוק וואס מען האט פריער געהאט, ווען די תורה זאגט אין שנת השמיטה, מוז מיינען שנת השמיטה טאקע אז הביא שליש, און הביא שליש אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, שנת השמיטה, אפילו דו שטייסט אינעם אכטן יאר, איז נאך אלץ דא א דין פון שנת השמיטה. איז זעהסטו דאך ווייטער דא קלאר לגבי שמיטה אז דער שליש איז מיך מחבר צום פריערדיגן יאר, און ממילא אזוי ווי לגבי שמיטה זאג איך אז דער שליש, הביא שליש, איז מיך מחבר צום פריערדיגן יאר, איז די זעלבע זאך לגבי מעשרות אויכעט, אז איך האב מעשרות, מיין מעשרות וואס איז געוואקסן א שליש, אז ס'איז געווען פריער די צווייטן יאר, מוזטו יעצט אכטונג געבן האלטן די דינים פונעם צווייטן יאר, מעשר שני, אז ס'איז געווען אויפן דריטן יאר, עסטו מוזן האבן האלטן די דינים פונעם דריטן יאר. איז פאר דעם זאגט די גמרא דאס איז מיין ראיה, פון דא ווייס איך טאקע. איי עסטו מיר פרעגן איין מינוט, האב איך יעצט צוויי פסוקים, פארוואס מוז איך האבן צוויי פסוקים וואס זאגן מיר בעצם די זעלבע זאך? און אויף דעם עיין בראשונים. אמר ליה רבי ירמי' לרבי זירא, זאגט רבי ירמי' צו רבי זירא איין מינוט, איך הער ווי דו זאגסט מיר, דו זאגסט מיר דא אז וואס איך זעה פונעם פסוק די תורה רופט עס אן חג האסיף, אסיף קען נישט מיינען סתם איינזייען ווייל דא שטייט דאך א פסוק שפעטער, אלא מאי מיינט עס אז וואס איך שנייד, און די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, דו שניידסט אבער ס'באלאנגט צום פריערדיגן יאר. פארוואס? איי ווער זאגט מען רעדט דארטן פון עפעס א געוויסע שיעור? האסטו געזאגט יא, וקים להו לרבנן, רבנן ווייסן קלאר אז דו גייסט שניידן א זאך אויף סוכות איז עס זיכער געווען הביא שליש אויף ראש השנה. אויף דעם פרעגט רבי ירמי' צו רבי זירא, וקים להו לרבנן בין שליש לפחות משליש? חכמים קענען עפעס קלאר משער זיין, זיי ווייסן צו מאכן א חילוק, זיי קוקן אן עפעס א זאך וואס איז געוואקסן, זיי ווייסן צו מאכן א חילוק, דאס איז יא הביא שליש, נישט הביא שליש, זיי זענען עפעס די עקספערטס, זיי פארשטייען בכלל דערצו, זיי קענען משער זיין און זאגן אה, הביא שליש, און פאר דעם בויסטו א גאנצע תורה און זאגן אה, ס'איז הביא שליש, אויב אזוי לערן איך פון דארט אויף שמיטה, לערן איך פון דארט צוריק אויף מעשרות, חכמים פארשטייען עפעס פונקטליך ממש אזוי אריין אין דעם? אמר ליה, זאגט אים רב זירא, לאו אמינא לך, האב איך דיר דען נישט געזאגט, לא תיפוק נפשך לבר מהלכתא, דריי דיך נישט ארויס פון די הלכות. כל מידת חכמים כן היא, חכמים האבן געוואוסט צו זאגן, חכמים האבן געקענט משער זיין, און א שיעור וואס חכמים געבן זאלסטו וויסן כן היא, דאס איז עס. דו גיי נישט פרעגן אזא שאלה, דאס איז נישט קיין עכטיגע קשיא, חכמים ווייסן, אוודאי ווייסן זיי, און יעדע שיעור וואס זיי האבן געגעבן, זאלסטו וויסן כן היא. און איך וועל דיר ברענגען אפאר משלים. זיי זאגן בארבעים סאה הוא טובל, זיי זאגן אז א מענטש קען זיך טובל'ן אין א מקווה, און די מקווה מוז זיין ארבעים סאה, זאלסטו וויסן בארבעים סאה חסר קורטוב אינו יכול לטבול בהן, אז טאמער ס'איז געפעלט ממש א משהו, א קורטוב, א גארנישט, א משהו האט געפעלט, זאלסטו וויסן די מקווה איז א פסול'ע מקווה. כביצה מטמא טומאת אוכלין, א כביצה דאס קען מטמא זיין טומאת אוכלין, כביצה חסר שומשום, אז איך האב א כביצה, ס'פעלט איין סעסעמי סיד, א גארנישט פעלט, אינו מטמא טומאת אוכלין, זאלסטו וויסן ס'איז נישט מטמא טומאת אוכלין. נאך א זאך, שלושה על שלושה מטמא מדרס, ביי א נידה, ביי זבה, יולדת, זב, דארטן הלכה איז אז שלושה מטמא מדרס, דווקא ווען איך האב א טיכל אדער עפעס וואס איז דריי טפחים אויף דריי טפחים דעמאלס איז מטמא מדרס, זאלסטו אבער וויסן, שלושה על שלושה חסר נימא אחת, אז ס'פעלט איין פאדעם, אינו מטמא מדרס איז עס נישט מטמא מדרס. און פאר דעם זאגט ער, דיין קשיא וואס דו פרעגסט מיר, איז נישט קיין גוטע קשיא, אוודאי חכמים האבן געקענט משער זיין, און אז חכמים זאגן אז א מענטש קומט שניידן סוכות, מוז זיין בידוע אז ס'איז דעמאלטס שוין געווען געוואקסן א שליש פאר ראש השנה, זאלסטו וויסן כן הוא אזוי איז עס. און אויב אזוי זעה איך דאס די דין לגבי שמיטה, און קומט אויס די זעלבע זאך איז אויך לגבי מעשר. די מינוט וואס איך האב א זאך וואס איז געוואקסן א שליש, זאלסטו וויסן די שליש איז מחליט באלאנגט עס צום פריערדיגן יאר אדער באלאנגט עס צו דעם יאר. איז געוואקסן די שליש אינעם פריערדיגן יאר האט עס אלע דינים פונעם פריערדיגן יאר, איז עס געוואקסן אין די יאר האט עס די דינים פון דעם יאר. הדר אמר רבי ירמי' לאו מילתא היא דאמרי, רבי ירמי' ציט צוריק נאכדעם וואס ער באקומט אזא דרשה און ער זאגט, הדר אמר רבי ירמי' לאו מילתא היא דאמרי, דאס וואס איך האב דא געזאגט אז חכמים ווייסן נישט צו זאגן קיין שיעורים, און אפילו די קשיא וואס איך האב געפרעגט, לאו מילתא היא דאמרי, איך וועל דיר ברענגען א ראיה פון א פלאץ וואו דו זעסט קלאר, חכמים האבן זיכער געוואוסט די שיעורים, און אוודאי די שליש, זיי האבן געקענט אנקוקן א זאך און זען איז דאס יא הביא שליש צו נישט הביא שליש, און ער דערציילט א מעשה. דבעו מיניה חברייא מרב כהנא, די חבריא האט געפרעגט א קשיא צו רב כהנא, האבן זיי געפרעגט אזוי, עומר שהקריבו ישראל בכניסתן לארץ מהיכן הקריבוהו? אידן האבן געדארפט ברענגען א קרבן עומר, ס'איז געמאכט געווארן פון שעורים. איז די שאלה איז, די אידן זענען אריינגעקומען צו ארץ ישראל די ערשטע מאל י' ניסן, פינף טעג פאר מען דארף ברענגען דעם קרבן עומר. אויף דעם פרעגן זיי זייער רבי רב כהנא, עומר שהקריבו ישראל בכניסתן לארץ, מהיכן הקריבו, פון וואו האבן זיי געהאט די בארלי, פון וואו האבן זיי געהאט די שעורים צו גיין מאכן דעם קרבן? זאגט ער אזוי, אם תאמר דעייל ביד נכרי, און אז דו ווילסט קומען טענה'ן זאגן, אה זיי האבן עס געקויפט פון א גוי, וואס איז די פראבלעם? מען האט געזוכט ערגעץ איינער וואס פארקויפט שעורים, מען האט דאס געקויפט, און מסודר. דאס קען נישט זיין, ווייל קצירכם אמר רחמנא, די תורה זאגט אונז, ראשית קצירכם, ס'מוז זיין ענקערס, און אפילו א זאך וואס איז שוין געוואקסן אינגאנצן, דאס ווערט שוין אנגערופן קצירה, און אז ס'באלאנגט נישט דיך, ס'איז נישט דיר וואס דו האסט עס נתבשל געווארן ביי דיך, נאר ביים גוי, פעלט דאס אין קצירכם. ווייל די תורה זאגט מיר קצירכם אמר רחמנא, ולא קציר נכרי. און אויב אזוי פרעג איך דיך, פון וואו האבן זיי געקענט מקריב זיין דעם קרבן? און פרעגט די גמרא איין מינוט, ממאי דאקריבו, ווער זאגט בכלל אז מען האט מקריב געווען דעם קרבן? אפשר טאקע מען האט נישט געברענגט קיין קרבן עומר יענע יאר, דילמא לא אקריבו. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, לא סלקא דעתך, דכתיב ווייל איך האב א פסוק די תורה זאגט מיר, ויאכלו מעבור הארץ ממחרת הפסח, שטייט אז דווקא ממחרת הפסח האבן זיי געגעסן, ממחרת הפסח אכול, דווקא ממחרת הפסח, פונעם צווייטן טאג פון פסח דעמאלטס האבן זיי אנגעהויבן צו עסן פון די נייע תבואה, אבער מעיקרא לא אכול, אבער פון אנהייב, פארדעם, האבן זיי נישט געגעסן. איי פארוואס פארדעם נישט און יעצט יא? ווייל דאקריבו עומר. והדר אכלי. ערשט האבן זיי געברענגט דעם קרבן עומר, און שפעטער האבן זיי געקענט עסן. אויב אזוי פרעג איך דיך מהיכן הקריבו? אויב אזוי מיין קשיא איז זייער גוט צו רב כהנא פרעג איך דיך, רבי רב כהנא, מהיכן הקריבו? גיין קויפן ביים גוי קען איך נישט, זאגן זיי האבן נישט מקריב געווען איז אויך נישט קיין אפשן, אויב אזוי פרעג איך דיך מהיכן הקריבו? רב כהנא זיי אונז מסביר, זענען געקומען י' ניסן קיין ארץ ישראל, פינף טעג שפעטער האט מען געדארפט האבן א קרבן, מהיכן הקריבו? אמר להן, אויף דעם האט רב כהנא געענטפערט און ער זאגט זיי אזוי, כל שלא הביא שליש ביד נכרי, כ'האב אן עצה. מסתמא וואס זיי האבן געטון איז, זיי האבן געזוכט תבואה וואס שלא הביא שליש, אז ס'איז לא הביא שליש אויב אזוי איז דאס הייסט עס נישט נתבשל געווארן ביים גוי, אויב אזוי איז נישט קיין פראבלעם, און דאס האבן זיי גענוצט. איי וועסטו טענה'ן ודילמא עייל ולא קים להו, אפשר וועסטו זאגן איין מינוט, זיי קענען דאך נישט זעהן פונקטליך, יא הביא שליש, נישט הביא שליש. אפשר איז בכלל, אדער אפשר איז שוין מער געווארן יעצט, אפשר איז שוין מער נתבשל געווארן, און אויב ס'איז שוין מער נתבשל געווארן, קען מען עס דאך נישט נוצן פאר קרבן עומר. אלא מאי, פירט רבי ירמי' אויס, אלא קים להו, נאר וואס אוודאי חכמים האבן אנגעקוקט א זאך, און זיי האבן געזען, איז דאס יא נתבשל, אדער איז דאס נישט נתבשל א שליש. און וואס זיי האבן אנגעקוקט, און וואס זיי האבן גענומען איז געווען אוודאי ווייניגער ווי א שליש, פארדעם האבן זיי עס געקענט נוצן פאר די עומר שפעטער. פאר דעם זאגט רבי ירמי' הכי נמי קים להו, זעהסטו פון דארטן קלאר אז חכמים האבן די עביליטי, זיי האבן די עקספערטיז צו גיין אנקוקן א זאך און זיי קענען זאגן, דאס איז יא הביא שליש און דאס איז נישט הביא שליש. אויף דעם פרעגט די גמרא, דיין ראיה איז אביסל א וואקלדיגע ראיה, פארוואס? פון דארטן זאגן אז דא האב איך א ראיה זיי האבן געוואוסט פונקטליך וואס מיינט יא שליש וואס נישט, דאס קען איך דיר אפפרעגן, און ער פירט אויס אזוי, ודילמא לא עייל כלל, קען זיין וואס זיי האבן געטון דארטן, לאמיר אריינקלערן, טעקניקלי וואלט מען געקענט נעמען און זאגן חכמים האבן טאקע געזוכט די שעורים, אבער זיי האבן גענומען א זאך וואס איז בכלל נישט נתבשל געווארן, און פארדעם קען מען גלייך זען אז ס'איז נישט נתבשל געווארן, האב איך נישט קיין פראבלעם צו יא הביא שליש, נישט הביא שליש, זיי האבן גענומען א רויע זאך. אבל היכא דעייל ריבעא, אבער אויב ס'איז געווען א זאך וואס איז שוין געווען גרייט א פערטל, בין שליש לפחות משליש לא קים להו, קען איך אפשר זאגן אז וואס צווישן א דריטל, א פערטל, צו אנקוקן און גלייך קענען מבחין זיין אה, ס'איז יא נתבשל א שליש, נישט קיין שליש, אפשר קען זיי דאס נישט טון. און אויף דעם וועסטו מיר זאגן לא סלקא דעתך. דאס קען נישט זיין, פארוואס ווייל דכתיב והעם עלו מן הירדן בעשור לחודש, כלל ישראל איז אנגעקומען צו ארץ ישראל בעשור לחודש, ואי סלקא דעתך ליעול כלל, און אויב וועסטו מיר קומען טענה'ן זאגן אז מ'האט דא גענומען תבואה וואס איז בכלל נישט נתבשל געווארן, בחמשה יומי מי קא מעליא, אין פינף טעג קען זיך עפעס ווערן נתבשל? אוודאי נישט. אלא מאי מוז דאך זיין דעייל ריבעא או דינקא אז ס'איז געווען נתבשל געווארן א פערטל אדער א זעקסטל. און אויף דעם פרעג איך דיר אבער, אכתי בחמשה יומי מי קא מעליא, אז דו האסט גענומען תבואה וואס איז געווען לאמיר זאגן א פערטל, ס'איז געווען א זעקסטל גרייט, אבער למעשה מ'האט עס געדארפט האבן אין פינף טעג. און בחמשה יומי מי קא מליא, אין די פינף טעג עסטו מיר זאגן ס'איז געווארן גרייט, דאס הייסט אפילו לאמיר זאגן זיי האבן גענומען א פערטל, א זעקסטל ווייל זיי ווייסן, אבער למעשה דאס קען דאך נישט ווערן גרייט אין אזא קורצע צייט. אלא מאי אית לך למימר, וואס עסטו ענטפערן למעשה וויאזוי האט עס געארבעט, ווייל ארץ קציר כתיב בה. די תורה זאגט אויף ארץ ישראל ארץ צבי, פשט איז ס'לויפט שנעלער דארטן אלעס, און ס'איז געגאנגען שנעלער דארטן, איז פארדעם האבן זיי געקענט נעמען א זאך וואס איז נישט בשל געווארן, א פערטל, א זעקסטל. איז אויב אזוי זאל איך דיר זאגן הכא נמי ארץ צבי כתיב בה. קען זיין אין אמת'ן אריין האבן זיי גענומען א זאך וואס איז געווען אינגאנצן רוי, און זיי ווייסן נישט צו זאגן יא שליש, נישט שליש, זיי קענען נישט דאס קענען זיי נישט גיין קלאר אנקוקן און זאגן ס'איז דא א חילוק אין דעם, זיי ווייסן באמת נישט. און קען זיין זיי האבן גענומען א זאך וואס איז געווען אינגאנצן רוי. איי עסט מיר פרעגן וואס איז, ווי אזוי קענען זיי עס שפעטער נוצן? תירוץ איז ארץ צבי. אזוי ווי דו, אפילו דו ווילסט זאגן זיי האבן יא געקענט, און זיי האבן געקענט קלאר אנקוקן, און זאגן דאס איז יא נתבשל א שליש, נישט נתבשל געווארן א שליש, מוזטו צוקומען צו זאגן אז עס איז געווארן שנעלער גרייט ווייל עס איז א געדאנק פון ארץ צבי. אויב זאל איך דיר זאגן די זעלבע זאך, קען זיין זיי האבן גענומען א זאך וואס איז בכלל נישט רוי, ס'איז בכלל נישט רייף געווען, בכלל נישט, און וועגן דעם זיי קענען נישט זאגן דאס איז יא, דאס איז א שליש נישט א שליש, מבחין זיין דאס קענען זיי נישט. און זיי האבן גענומען א זאך וואס איז רוי. וועסט מיר פרעגן ווי אזוי האט מען עס געקענט נוצן? תירוץ איז די זעלבע זאך ווי דו וועסט זאגן ארץ צבי, וועל איך אויך זאגן ארץ צבי. איז פאר דעם צו זאגן אז ס'איז א ראיה, רבי ירמי' וואס דו ווילסט קומען טענה'ן זאגן איך זעה פון דארט חכמים האבן געוואוסט, איך זעה זיי קענען מבחין זיין דאס איז יא א דריטל דאס איז נישט קיין דריטל, קיין ראיה פון דארטן האב איך נישט. אבער אוודאי ווי פריער מ'האט שוין געזאגט אז כל שיעורים וואס חכמים האבן געגעבן האבן זיי געוואוסט, און פאר דעם צו ברענגען א ראיה פון דארטן, דאס קען איך נישט טון. מתקיף לה רב חנינא, פרעגט רב חנינא, ומי מצית אמרת דהאי אסיף קציר הוא, איז דאס טאקע אמת די דרשה וואס דו האסט געוואלט זאגן אז אסיף מיינט שניידן? דאס הייסט אזוי, אונז האבן געהאט דא דעם פסוק, די פסוק זאגט אונז, וחג האסיף בצאת השנה באספך את מעשיך מן השדה. זאגט ער, מען דארף טייטשן דעם פסוק אביסל אנדערש, וחג דעם סוכות באספך את מעשיך מן השדה. די תורה זאגט דיר ווען איז דער יום טוב סוכות, באספך את מעשיך מן השדה. יעצט האסיף מיינט נישט צאמזאמלן, נאר מיינט דעם שניידן, און שניידן מיינט דאך הביא שליש, דאס איז בצאת השנה, דאס באלאנגט נאך פונעם יאר פון וואו דו ביסט יעצט ארויסגעגאנגען. פרעגט ער קען מען טאקע אזוי טייטשן דעם פסוק, און פון דעם וועסטו זאגן אז שליש, דאס איז מחליט צו וועלכע יאר ס'באלאנגט? והכתיב איך האב דאך נאך א פסוק, די תורה זאגט אונז, באספך מגנך ומיקבך, ואמר מר, און מ'האט געדרשנט דארטן, בפסולת גורן ויקב הכתוב מדבר, די תורה קומט דיך אויסצולערנען, זאלסט וויסן באספך, דו קלייבסט צאם דיין רעשטן, און איך לערן דיר פארדעם וויאזוי מען דארף מאכן א סכך, דארפסט נוצן א זאך וואס איז גידולו מן הארץ, דארפסט נוצן א זאך וואס קען נישט טמא ווערן, און דאס זאגט מיר די תורה באספך מגנך ומיקבך. און אויב אזוי, לאמיר צוריק גיין צו אונזערע פסוק, לכאו' קען מען האלטן אונזער פסוק דעם סדר אזוי ווי ס'איז נארמאל, און איך טייטש וחג האסיף מיינט דעם יום טוב וואס איך קלייב צוזאמען, וואס קלייב איך צוזאמען די רעשטן צו מאכן א סכך, איך גיי טרעפן זאכן וואס איז נישט מקבל טומאה, איך גיי נעמען זאכן וואס איז גידולו מן הארץ, און ווען איז דאס? טאקע בצאת השנה, און ווען איז דאס? טאקע באספך את מעשיך מן השדה, ווען דו קלייבסט אויך זאכן איין, דו נעמסט אריין א תבואה וואס איז געווען אויפן פעלד א גאנצע יאר יעצט, א גאנצע זומער. איז אויב אזוי דעם פסוק קען איך אויסטייטשן פשוט פשט, און איך האב נישט קיין קשיא פארוואס די תורה זאגט מיר צוויי מאל האסיף באספך, מען רעדט פון צוויי פארשידענע זאכן, איינס רעדט זיך פון די סכך וואס דו לייגסט ארויף אויפן סוכה, און איינס רעדט זיך פון די תבואה וואס דו ברענגסט אריין אין דיין הויז ווייל עס איז געווארן אויסגעטריקנט. און אויב אזוי, אויב גיי איך אויסטייטשן דעם פסוק אזוי און איך האב עס נישט איבעריג, קען איך נישט יעצט אויסטייטשן אויף קציר, און אז איך קען נישט אויסטייטשן אויף קציר, ווייס איך נישט אויף שליש. איז ווייטער אונזערע שאלה דא געווען ווי ווייס איך אז הביא שליש, דאס איז מחליט צו וועלכע יאר ס'באלאנגט. האסטו מיר געוואלט ברענגען א פסוק, און איך האב דארטן א דאפלטע לשון האסיף וואס איז איבעריג, מוז איך עס טייטשן ס'מיינט שניידן? די אמת איז ס'מיינט נישט שניידן, איך האב א טייטש פאר דעם, ס'מיינט די סכך וואס דו ברענגסט אריין, און האספך את מעשיך מן השדה מיינט צו זאגן די תבואה וואס דו ברענגסט אריין פונעם פעלד נאכדעם וואס ס'האט געטריקנט, אויב אזוי צאמפאלט די גאנצע לימוד וואס דו האסט יעצט געוואלט לערנען, פרעג איך דיר ווייטער צוריק, די הביא שליש פון וואו קומט דאס? אמר רב זירא זאגט רב זירא, הא מילי, הא מילתא, הוה בידן, אונז האבן שוין געמיינט דאס איז מסודר, דער לימוד, אקעי איך האב א פסוק ס'איז מסודר, אבער ואתא רב חנינא שדי בי נגרי, קומט רב חנינא און ער שרעקט ער ווארפט אונז אריין א אקס, ושדי ביה נרגא, ער שיקט אונז אריין א עקס, ער ווארפט אונז אריין א טשוואק, דאס הייסט איך האב געמיינט איך האב א גוטן תירוץ, איך האב געמיינט ס'איז אלעס פארענטפערט, קומט ער און ער פרעגט אונז אפ. פרעגט די גמרא אלא מנלן, למעשה גערעדט, ווי ווייס איך אז הביא שליש, דאס איז מחליט צו וועלכע יאר ס'באלאנגט? זאגט די גמרא כדתניא רבי יונתן בן יוסף אומר, רבי יונתן בן יוסף זאגט, ועשת את התבואה לשלש השנים, די תורה זאגט אז דו פרעגסט מה נאכל, וועל איך דיר זאגן, וצויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, אויפן זעקסטן יאר וועסטו האבן א שפעציעלע ברכה, ועשת את התבואה לשלש השנים. איז פשוט פשט מיינט עס אז די תבואה וואס דו גייסט איינפלאנצן אויפן זעקסטן יאר עט זיך האלטן פאר די זעקסטע יאר, פאר די זיבטע יאר, פאר די אכטע יאר, ווייל ס'נעמט דאך צייט אויף איינפלאנצן די נייע תבואה. אויף דעם זאג איך אבער א דרשה, אל תקרא לשלוש אלא לשליש, די פסוק וויל דיך אויסלערנען זאלסטו וויסן ועשת את התבואה, ווען הייסט א תבואה א געמאכטע זאך? דאס איז דאמאלס דווקא ווען ס'איז לשליש, ס'איז נישט דא קיין פינטלעך אין די תורה, קען איך עס אויסטייטשן ווען די תורה זאגט מיר לשלש מיינט עס נישט לשלש, נאר עס מיינט לשליש, און דאס איז די ווארט, דאס מיינט השנים, דאס איז א גאנצע יאר. זעה איך קלאר פונעם פסוק, די תורה זאגט אונז זאלסטו וויסן, הביא שליש, דאס הייסט א גוטע תבואה. פרעגט די גמרא איין מינוט, והא מיבעי ליה לגופיה, וואס קומסטו מיר זאגן אז איך לערן פון דעם פסוק אז הביא שליש, דאס מאכט א תבואה א גוטע תבואה און פאר דעם גיי איך לפי דעם יאר וואס הביא שליש, אויב למעשה איך דארף דאך האבן דעם פסוק וואס די תורה זאגט אונז א מורא'דיגע זאך, וצויתי את ברכתי, דו גייסט קומען פרעגן שאלות, מה נאכל בשנה השביעית, מען גייט דאך נישט איינפלאנצן, מען גייט גארנישט טון, עסטו קומען פרעגן א קשיא רבונו של עולם, איך לאז מיין פעלד, אבער למעשה וואס וועט זיך טון? ווי וועל איך עסן? זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן נישט געזארגט, וצויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, דו וועסט האבן א שפעציעלע ברכה, איז קומסטו מיר נעמען די גאנצע ברכה און דו גייסט עס אויסדרייען, ועשת את התבואה לשליש, איין מינוט איך דארף עס האבן פאר די מקור, די ברכה אליינס. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, כתיב קרא אחרינא, עס איז דא א אנדערע פסוק, וזרעתם את השנה השמינית ואכלתם מן התבואה הישן עד השנה התשיעית, די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן אז אויפן זעקסטן יאר, די תבואה וועט זיך האלטן ביז צום ניינטן יאר, וואס הייסט, דו גייסט דו גייסט איינפלאנצן וזרעתם את השנה השמינית, אויפן אכטן יאר, ס'איז אריבערגעגאנגען שמיטה גייסטו נאכמאל איינפלאנצן, אבער ס'וועט דיך נעמען צייט ביז ס'קומט ארויס, זארג דיך נישט, ואכלתם מן התבואה הישן עד השנה התשיעית, ביז אויפן ניינטע יאר וועט זיך האלטן די אלטע תבואה. איז אויב אזוי, די ברכה אז ס'וועט זיך האלטן די תבואה, אויפן קשיא מה נאכל האב איך דעם פסוק. אויב אזוי קען איך דאך דרש'נען יעצט ווען די תורה זאגט מיר ועשת את התבואה לשלש השנים קען איך עס טייטשן לשליש. האב איך א ראי' דא זאלסטו וויסן. לגבי ירקות האסטו א שאלה וואס מיינט א זאך וואס איז געווארן גרייט, זאג איך דיר זאלסטו וויסן קוק אויף שליש. אז דו האסט א שליש, דו זעסט ס'איז גרייט געווארן א שליש אויפן ערשטן יאר באלאנגט עס צום פריערדיגן יאר, אז ס'איז אויפן צווייטן יאר באלאנגט עס צום נעקסטן יאר. דו האסט מיר געפרעגט וואס די מקור, די מקור איז תירוץ איז א פסוק.